Föstudagsþátturinn heldur áfram. Og við ætlum að bregða okkur aðeins að bæ því að Elva stödd á N1 mótinu sem fer fram hér á Akureyri helgina. Hún ætlar að taka aðeins hús á keppendum. Kíkjum á það. Kærlega fyrir þetta, Villi. Já, ég stödd hérna upp á Káasvæði á Akureyri í Bongo Blíðu en nú fer fram N1 mótið sem er stærsta yngri flokkamót landsins. Nú ætlum við að ralta og við ætlum að taka spjalli við nokkra fótboltasnillinga. Jæja, strákar, hvernig búið að vera? Bara gaman. Bara gaman. Hvernig búið að ganga? Bara ágætlega. Bara vel. Bara vel. Vel sko, já. Já, skemmtilegt. Gaman. Mjög gaman. Ok, eruð búin að vinna marga leiki? Já, nokkra. Já. Tvo. Við erum búin að vinna þrjá. Já, og alla. Ég er búin að vinna alla. Ég er ekki búin að fjóra. Ég er ekki alveg búin að keppa í dag. Þannig ég búin að tapa einum leik og vinna einn. Ekkert sérstaklega vel. Við erum alveg búin að vera fínir, en við erum samt búin að tapa öllu. Ok, en samt ekki ógíslega gaman? Jú. Þið ætlaði að fá sjúklega gott veður? Já, við erum alveg hefnir með það sko. Hvað eru búin að skora mörg? Ég veit það ekki. Mörg sko. Átta. Átta, það ótrúlega mikið. Já, ég núl. Ég fyrir skora eitt. En satt er frá mig. Eitt, ég skora eina marki á mútu Breiðablik. Ok, geggja þér. Ég fyrir skora eitt. Ok, þú fyrir skora fyrir? Nei. Ok, fyrir skora mikið á mörgum? Nei. Hvað ertu búin að spila marga leiki? Fjóra. Fjóra. Já, fjóra. Ok, hvar eruð þið að gista? Skóla. Manstu hvaða skóli það er? Nei. Brekkuskóli. Glerárskóli. Brekkuskóla. Já, við erum að gista í Brekkuskóla. Þið eru bara hérna á Akureyri. Þannig að þið eruð að gista í einhverjum skóla? Nei. Við gistum bara heima á okkur sko. Ok, ok. Það er náttúrulega bara besti maturinn en það, er það ekki? Jú. Hvernig er maturinn þarna? Bara fínt sko. Og hvað eruð búin að fá gott að borða? Með kjötbóllir. Bara fullt bara samlokur og hannig. Já. Hvað eruð búin að fá að borða? Kjötbóllir og kjúklingi í raspi. Og hvað? Bara alls. Gott að borða og bara... Kjötbóllir. Já, kjötbóllir. Mjög góð. Og kjúklingurinn. Svo er líka morgumat á hann. Og grillabrauð. Jú. Og maturinn er enda fatta. Í káaheimilinu. Ok. Hvað ætlaðu að gera meira á Akureyri en bara að spila fótbolta? Sund, Brynjus, eitthvað. Bíó á föstudaginn. Ég vil að fara í sund og bara hafa gaman. Brynjus búna. Fara í sund. Já. Eitt af fjölskyldi. Okay. Borða ís. Ok, eruð þið eitthvað að fylgjast með EM? Já. Ok, og hver er að fara að vinna EM? Belgía. Ég held kannski England við sen, sko. Já, mjög mikið. Og hver er að fara að vinna EM? Ítalía eða England. Ítalía, Belgía eða Belgía. England. Belgía. Ok, skipta skoðanir. Smá. Ok, og hver er að fara að vinna EM núna? Ítalía. Veit það ekki, sko. Já. Já. Ekki meðan mótið hefur verið. Já. Annars hefur verið að gera það. Ok. Hvaða lið er að fara að vinna EM í ár? Ég held Frakkland sko. Nei, Frakkland allt út! Ítalía. Ítalía. Ég sagði Frakkland sko. Já. England. England. It's coming home. Ítalía. Ok, þannig að Ítalía er að fara að vinna þetta? Já, Ítalía. Ítalía vinnur þetta. England. Danmörk vinnur. England. Belgía. England. Ok, eitt að lokum. Hver eru bestir? Grindavík! Grindavík! Á gá! Í
Já, það er greinilegt að stuði hér á N1 mótinu á Akureyri. Þannig ég bara þakka fyrir mig, Billy, og yfir til þín, Billy. Föstudagsþátturinn verður þá ekki mikið lengri að þessu sinni en við ætlum að sjálfsögðu að fá smá tónlist hérna í blá lokin. Þann 7. júlí verður liðið ár frá því að stórmeistarinn og tónskáldið Ennio Morricone kvaddi þennan heim og að því tilefni er viðeigandi að fá lag eftir meistarann sjálfan. Og það eru Daniele Bassini, Jón Þorsteinn Reynisson og Steinunn Arbjörg Stefánsdóttir sem ætla að flytja það fyrir okkur og slá botnin í þennan föstudagsþátt. Ég vona að þið hafið það gott í góða veðrinum helgina. Við verðum hérna á sama tíma í næstu viku. Takk fyrir að horfa og verið sæl.